Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayan, intay ibasa ti umuna a Pedro Kapitulo 2, versikulo 1. Iwaksi yung nga rod ti amin a kinadakas, panangalilaw, panagin sisingpet, panagapal ken pamadpadakas. Papagayam, intay dinggan ti may sapay a pakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biyag. Awan ka di aramidin nyo ita, nanang? Mapan kami kan ni tatang yu jay talon, Rika, anak ko. Apay aya. Mabalin ka di nga ipaawir ko ti apo ko yo. Day off ko kumaita. Ngam, nag-text mo't kami ni Marison niya. Awan ka no ti kadwanay jo pwesto ita. Ay, nukas ta nga rod, saan ako na sumurot kan ni tatang yaw. Ay, agyaman naklaunay, nanang. Nawan anyaman na anak ko. Pakaragsakak ti tumulong ka na kayo nga anak ko. Idagas ko nga ro ti apuyo inton madamdama, nanang. Ay, uwan Di kay pumampanaw, Wen, dituyak laang balay. Urayak ti apo. Adamot gayam ti kaanakak dito, na. Kontrolum tabusis mo, Julie, anak ko. Amang ano makaring kaanak Kunak man no day off ni manang Rika ita. Apay ada kayo ti mga awir iti anak na. Imawag ka no, tay kumari na. Ni tatangay. Adamanan ijay talon. Amumot na ijay. Saan ang makatal na no awan ter aramiden na. Siya man ti mga awir di ti kaanakak, nanang. Ay, di mo pala istorbon anak ko. Ang mga no agsangit. Murayam ang makaring. Anya ay tigagaram. Awan matkit di. Imayak. Ta kayat kailaang mata makita, Di Edgar nga yan, nobyo. Apay, asaan kayo ang nagkuyog? Ada trabaho na ita, nanang. Umay tumanen, inton adan tuwayana. Isumat lagaya madi kasimuraut bakay. Imbati mo't nga ron ni Rika to'y apo ko talakay. Sa dino tinapanan ni Rika aya. Ada iji palingkay. Kapilitan ang nagtrabaho manan Gusto matkit day no saan na nga intungkot sa anak na. Ano ti tao iji palingkay. Muwin nga rod Kaasi ti apo ko no itugot na iti pagtrab-trabahuan na. Si kamit tag ti mga awir iti apo ko ta. Tunggal adda trabaho da nga gasawa. 5 times a week ko naman. Gagangay na lakay. Isulaang mo't ti amok ang maitulong ko iti anak ta. Nanang, ala akong tiputot ko. Nay, ada ka ni tatangyaw. Ay, lakay! Adan ti manugang ta. Alaan na kanon ti apo ko ta. Ala, agtugaw ka pa'y barok ta. Agkapi ka pa'y. Saan, nanang? Ang mga numakaungat ni Rika, numabayaganak. Agkapi ka laang maut. Apay ko mga agungat. Intun maminsan tulangan, nanang. Agkapi ka pa'y mayo anak kao. Ha? Siya kaunti makaamong agpalawag iti asawa. Muntay ta silpon ka ta awagak ni Rika bakay. Mga nupanunutan na. Ay, ni tatang mo, ti makaamong agpalawag kan ko ana. Agikat kan iti trabaho, bagat. Apay ko mga gikatak mayo. Taagadalan ti anak ta. May mayat matlaang numatutukam. Umdas ayamat ti sweldo magastusan tayo. Nusaan akom komporme ti paggasgastusam. Anya kay ti aramidat no bilang. Sana ka rom, ngawan igigamak a kwarta. No kayat mo? Aglako ka lang ni ti barbecue kan fishball. Tapno adda sideline mo. Awan pagpuunak lakay. Siya akong ti makaamu iti pagpuunam. Tapno maasikaso mo't lang ti anak ta. Nakababain mat kadananang kantatang. No aging ga ita, kat ipaawir mo ta ti anak ta kadakwada.
Panagkunam ka di, kat okay lang ka ni tatang mo? No, simple lang ti kasarta, Julie. Wan, man nakaawat mat ni tatang ko. Ang mga nubungga ti kalay sa akayat na, parakin ka. Sana kasjay ni tatang. Ay, pasensya kayo na, Julie, kanidgar. Nagluto ak pa'y nga biniti ka ng tibaboy at tarakan mi kananang yaw. Okay laang tatang. Napatag ti ibagami kada kayo. Anya ti ibagayo aya. Agkalay sa kami, ngam simple ko malaang. Ay, way. Sige ta, partyen tayo ti may sa baboy no kwa. Uray saanan, tatang. Ila ko yukit di, ta isupay nga igatang yo iti masapsapul yo. Sige, agkasar kayo nga rodan. Tapno, manayunan man mati apumay. Ha? Wala ang amin ti apumay kanimanang murika. Kurang dayjay Sa nga pulo ko matapno, naragragsak. Ano niya? Agkasarmat gaya man da Edgar kini Julie. Ang mga nupartyon da ti baboy at tarakan dananang kantatang kat di damat labayadan. Awan dakas na, no datatang kananang ti mangibaga. Na? Saor ano kasjay laang? Saor. Wala, taidi da ta tinagkasar saan ta adimawat kadananang kantatang. Tadamat urnong ko iti. Isong adda na igatang iti baboy. Ay basta! Ipadas da apartyon ti baboy dananang kantatang. Agreklamo ak at talaga. Anya? Hello. Umay kayo pa'y man dito'y balay, nanang. Ha? Anya ti aramidak dita, anak ko. Da kayo pa'y kumati mga awir ka dagiti apo ko yo, tagpa-sentro ak. Ag-purchase ak iti ilako ka fishball. Anya nga oras ti rubwat mo aya. Itamat lang nga, nanang. Mabit lang nga ron, taagpakada akan itatang yaw. Sa dino ti papanambakay. Iti nga ron ayan dari kalakay. Daytoy nay, umaw-awag. Tapay, Mamumuna, jaya puta ti makagapaw. papananiri ka aya. Ag-purchase ka no iti fishball nga ilako na. Alagrubwata kon, taasikan ti makaamo dito ibalay. Kumusta ti check up mo bakit? Good news, lakay. Anya ti kayat maasawan? Anya ti good news? Agdadagsan akon, lakay. Oh, no kasta, agbalin ako ni ama. Wan Intong bigat, gumatang ta itibado kan lampin, kan daduma pa ya kasapulan ti ipas ngay mo, bakit? Nagsapa mo tan. Una, tapno awan to ti pagparikotan ta, no nakasagana amin ay. Imawag ni Edgar ang manugang ta itay lakay. Anya timbaganakin ka. Nagpas nga yan ni Julie. Aya, Uwad, mapanak itay ti ospital nga yan da. Kaya't mo ti sumurot. anya nga oras ti robot ka aya. Alas 10 kumaa. Bala, orayan na ka raw ta, iwayway ko pa ginwang ta, bakit? Agawa am nga road. Wen, mabiitak laang. Kaya't kumot na makita ti apo ko ta, bakit? Da kayo mati lumabas, nanang, tatang. Di mo na damag ay ari ka. Ti anya? Nagpas nga yan ni Julie. Aya? Wen, isuna ti sarungkaran mi ita. Nuawan ti aramidam, di mapantayaw. Da kayo latan. Adu ti aramidak dito'y balay. Alakit ang patuloy kami nga runay. Sarungkaram tulangan ti kaanakam no agawid na di tabalay ta. Masapul ka nung ang mapanda adwa. Anya ti kunam anak ko. Ay, awan nanang. Tikunak, agpatuloy kayong tane. Anyat urasan. Adamat gayam ni nanang dito'y balayo, Julie. Wan, manang Rika, iso tinagboluntaryo nga aglaba, tapno saan na kano ang mabannog. Talaga nga, the favorite na matay jay abakat. Anya ti ko naman, Ay, di mon sa lodsudan. Ta saan mat aparakin ka timbaga. Sumar ka nga rod ata, kapi kapay. Saanan? Adala na patagalakad ko ita.
Numakikapiak pa'y, ang mga numataktakakit de. Talaga nga the favorite na mo day dya abakit. Na, asino man ang tibakat adak da kamatam? Ni Nanang asino kumapay? Anya? Nakitak nga day dya balay da Julie itay. Aglablaba. Aglablaba mo't lagayam. Favorite mo't ngay bagbagam. Wan tagasong ngay day dya. Ilaba namat amin tibado da Julie. Na, katuray si kamat, ilablabaan da ka ni Nanang. Wan ngam saan mo't akas jay kaado ti palpalabak ide. Ibagam man tipod no. Umapal ka kadi iti kabsat mo. Umapal nga ibagbagam mat. Wan taapay akas ta ti panagsasaom. Pagbalin naman tan adakas ni Nanang kadagiti istoryam. Amok favorite na ni Julie, sipod pa'y ide. Ay, agselos ka man ngaminan. Nalipatam samat. Nga adu tinaitultulong dagiti dadakkel mo kadata. Lakay, sa balay ti madlaw ko ken ni Rika. Apay ni Rika, Kasla agim imon iti kabsat na. anya kumamot ti pagimunan na, ket agpadala ang matitrato ta kadakwad ang agkabsat. Tunggal agsarita kami ngamen. Kasla, paspasagidan nak. Amangan mat no bindut lang ti pan nakaawat mo bakay. Saan lakay? Talagang agim imon ni Rika ken ni Julie akamsat na. Ay, nasagit siguro ti Rikna na tultulungak na Julie. Oray isuda mat, natulungan mat ida. Hanggang awan reklamo ni Julie. Itaan ni Julie mat ti agkasapulan iti tulong. Kasta ti ipakpakita ni Rika. Ay, agin sisingpot mat gayam day jay akapsat. Kasano mata na ibagam nga ginsisingpet ti kabsat mo, Julie, bakit? Wan tano agsarsarita kami, nasayaat mo ti panakisarita na kanyak. Ngam no nakatalikod akon, pagimimunan nakgayam. Anya ti ka po nang agimon kan ka? Nasakit lakit di ti mata na, tunggal makitkita na atultulungan na ta ni Nanang. Oray suda mat. Ninanang ti mga awer iti anak da idi. Diyak man amo kan ni Manang, plastik mat gayam day jay. Managapal, kan nalaing pa'y nga garamid iti istorya. Da kami kan ni Nanang ti dakas iti imatang dagiti gagayam na. Di mo latan ikaskaso, bakit? Ay saan? Kasaritok ti kabsat ko. Idi iso ti tultulungan ni Nanang, awan mat nangag na kanya. Itaas siyak mat ti matulungan, nagaduti sa una. Mabalin ka di Manang? Di ka agaramid iti istorya kontra kada kami kaninanang? Awan ti abmok dita. Di ka man agin sisingpot, Manang? Apay nga minadi mo idiritso nga ibagano anya ti parikot mo. Amok, nagselselos ka. Tamakit kitam atultulungan nak ni Nanang. Ay saan napud no dayta? Di ka man naglibak, Manang. Ibagbagam kanupay, asyak ti paborito ni Nanang. Katpud no mat. Saan ka naragsak atultulungan nak ni Nanang? Ti kayat mo, si kalatan ti matultulungan. Dinadaal nak siguro ka ni Nanang anya. Anya timbagbagam kenkwana. Ay, di mo ipasa ti ugalim kanyak, Manang. Talaga kit di aman nagapal ka akabsat. Agar aramid ka lang iti pag-aapaan tayo. Nagistorya ni Julie kada kayo anya. Imayak, takayat ko ti agpalawagken ka, anak ko. Kunak tumat. Dayjay manan a Julie ti kampiyan nyo. Iti anya aga po ay apagimimunam di kabsat mo. Amok a favorite yung amin ni Julie. Anya favorite asasawab mo. Patas kami kanitatang yo. Awan makagaputap no apalam ni Julie. Tauray si ka kat tinulungan da kamot. Saan da kamot abinaybayan ide? Di siyak manan ti kamalay. Amom anak ko, agpada kayo anapatag ka na kami kanitatang yo. Awan ti paborito may. Iso ano mabalin? Di yo kumaapalan kan padaksen ti tunggal maysa.
Yagak iti saba, Rika, anak kao. Agyaman naklaunay, tatang. Tinabatay, itad kumat ka ni ading mo, Julie. Sige lang, tatang. Nay, pangasim tadi ka umapapal no ikakmat ti kabsat mo. Amang ano inton madamdama kat pagbalin naman ang adakas ni Julie. Saan ang tatang? Nasayaat no kasta. Anak ko, ikatam ti apal ken gura iti pusom. Tapno saan ang madadaal ti relasyon tayo ti tunggal maysa. Wan, tatang. Bidot ko dayjay. Ala, maragsa ka nakunay, ta naamiris mo ti bindot mo, anak ko. Kaya sapay ko ta saanan na maulit ti kasjay. Ayatan nyo kit di ti tunggal maysa, ta agkabsat kayaw. Ti agkakabsat, agpipinatag da kuma. Agsisinakit da, ken agtitinulong da, tapno naragsak ti panaglilinangan da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.